Queja del cliente, motor Volkswagen Passat. Aquí tenemos la lista de códigos en el SM. Dice que el cilindro número 1 tiene misfire, también ha detectado. P0300 no puede identificar y hay un cilindro escondido que no puede identificar tampoco. Siguiente paso es ir al flujo de datos y ver los cilindros en datos de misfire en vivo y de esa manera identificar cuáles están fallando. Voy a entrar aquí al canal número 15 y vamos a ver. Eh, Nada, no me muestra. Y yo sé que sí, el motor está malo. Me voy al siguiente paquete al 16. ah, Canal 16. Tampoco me muestra nada. Ok, bueno, ni modo, me va a tocar que ponerle osciloscopio para identificar cuál cilindro es el que tiene el problema.